Halo guys, kembali lagi bersama saya MF Creator. Di video kali ini saya akan mereview sebuah keyboard gaming buat para gamer yang harganya cukup terjangkau dengan kualitas yang super duper mantap abis. Untuk itu tetap saksikan video ini. Keyboard yang dimaksud adalah Rexus Legionnaire MX8 Mechanical Keyboard. Merupakan salah satu seri keyboard terbaik dari Rexus. Keyboard ini merupakan versi 10 keyless, alias tidak terdapat tombol numpad di sisi kanan keyboard. Menghadirkan teknologi terbaru switch mechanical, yaitu optical sensor mechanical switch, di mana teknologi tersebut membuat keyboard ini tahan terhadap air dan debu dengan kecepatan transfer sinyal 10 kali lebih cepat daripada keyboard mechanical konvensional. Selanjutnya, yang akan kita dapatkan di dalam box ini adalah satu buah keyboard dengan USB tipe 2.0 yang telah dilapisi gold plate. Satu buah CD macro software yang digunakan untuk mengatur fungsi gaming ataupun fungsi multimedia pada keyboard ini. Dua buah cabuler yang berfungsi sebagai pembuka keycaps pada keyboard. Dan terakhir, 4 buah switch cadangan yang bisa digunakan ketika terdapat switch yang rusak. Langsung saja kita ke keyboard itu sendiri, yang mana paling ditunggu-tunggu buat para pencari keyboard mekanikal, yaitu suara ketukan keyboard, di mana suara yang dihasilkan dari keyboard gaming ini adalah seperti berikut. Setelah tadi kita mendengarkan suara dari keyboard tersebut, selanjutnya kita akan menampilkan 12 model LED pada keyboard gaming ini dengan cara menekan tombol function atau tombol Fn plus ke 6 tombol yang berada di sisi kanan keyboard ini, dimana mulai dari insert, delete, home, and pack up dan pack down. Masing-masing tombol tersebut memiliki 2 mode LED. Ini merupakan mode pertama. Mode kedua ya tidak terlalu beda dengan mode pertama. Mode ketiga mode keempat, mode kelima, enam, tujuh, delapan, sembilan, 10, 11, dan terakhir 12. Itu merupakan ke-12 model LED pada keyboard ini. Meski menggunakan switch berteknologi baru, keyboard optical switch mechanical tersebut tetap berada dalam kisaran harga yang terjangkau. Nah, menurut saya dengan fitur yang sangat berlimpah yang diberikan dari keyboard gaming tersebut, serta keyboard ini tahan loh hingga 50 juta klik, jadi bisa dikatakan keyboard ini worth it lah untuk dibeli dengan harga kisaran 600 ribuan. Mau banget kan? Mungkin segitu saja
saja video review dari saya. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Sebelum menekan tombol X di ujung layar, jangan lupa untuk klik like dan subscribe-nya. See you.